Helo, shwmae a chroeso nôl i'r ardd. Wel, mae tymor newydd wedi cychwyn a digonedd o bethe dan ni'n neud yn yr ardd o hyd. A heddi, fi'n mynd i ddangos i chi shwt i fynd ati i gasglu a storio eich hadau eich hunan o'r planhigion sydd wedi tyfu yn ystod yr haf. Dwi fan hyn wrth ymyl planhigion bysedd y blaid, nawr o'r rhain yn ddigon o siew yn ystod yr haf a'r tyre o flodau yma mewn un clwstwr, ond dwi'n awyddus i ehangu faint ohonyn nhw sydd gyda fi yn yr ardd bod nhw'n gallu tyfu yn y border yma i gyd. Felly un ffordd dda o wneud hynny ydy casglu'r hadau maen nhw'n ffurfio. Nawr mae hadau'n ffurfio ar blanhigion ar ôl bod nhw wedi cael eu peillio gan wenyn, pili-palod, pryfed hofran, pob math o bryfed, ac yn ddibynnol ar y planhigyn, maen nhw'n ffurfio hadau gwahanol. Felly, gyda bysedd y blaidd, maen nhw'n perthyn i deulu'r ffabacia neu'r ffa. Felly, maen nhw'n creu podiau bach sy'n debyg i bus, a byddai'n casglu a sychu rai nawr yn barod i blannu i greu mwy o blanhigion. Y cyfan sydd angen yn ni yw bag papur fel hyn a par o siswrn i dorri coesyn y stem. Nawr, dwi'n defnyddio bag papur i sicrhau bod fi ddim yn colli unrhyw hadau a hefyd i helpu'r hadau sychu. Nawr, un o'r pethau pwysicau gofio pam ni'n casglu hadau yw bod angen i nhw fod yn sych, a achwn ni ddim mae addo hynny gyda'n tywydd ni'n Nghymru, ond digwydd bod mae le ni wedi bod yn flwyddyn dda a mae tipyn o bodiau wedi ffurfio. Felly dwi'n hoffi i torri nhw a'i storio nhw mewn lle tywych, ddim rhy cynnes, ac wedyn by nhw'n cadw'n dda yn barod i blannu blwyddyn nesaf. A digwydd bod fi wedi storio hadau aliwm o'r gwanwyn yn y sied. Gadewch i ni weld siwr siap sydd arnyn nhw. Mae'r rhain wedi sychu'n arbennig o dda yn ystod yr wythnosau diwethaf. Fel ychwch chi weld, mae'r hadau bach jyst a nido mas o'r podiau yna yn barod i gael eu plannu. Felly, beth sydd angen i ni wneud yw i siglo'r hadau mas o'r pennau fel hyn. Jyst tap bach fel la, a mi ddylai'r hadau gwmpo mewn i'r bowlen, fel welwch chi fel la, yn barod i becynnu. Ac os ych chi'n gweld bod risg neu darnau bach o ddail wedi cwmpo mewn, wel dyma tip bach i chi, gyda bowlen yn eich llaw, ysgwydwch yn ysgan fel hyn, a hwthwch yn dynner iawn fel hyn. A beth byddwch chi'n sylweddoli yw bod y dail a'r grisg yn cwmpo ddi ar y bowlen, a mae'r hadau yn aros ar ôl. A dyna ni bron yn berffaith. Mae'r grisg i gyd i gadael, a mae'r rhain yn barod i becynnu. A mae pob math o hadau gyda chi, a maen nhw'n datblygu mewn ffyrdd gwahanol. Gyda fi fan hyn, mae pys Cymreig Llanofer, a beth dwi'n gwneud gyda'r rhain ydy sychu nhw yn eu podiau fel hyn. A pan mae'r podyn yn sych wedyn, dwi'n agor y podyn lan a mae'r pys fan hyn yn barod i'w storio. A dwi wedi labelu bocs fan hyn i gadw nhw dros y gïar. Felly cofiwch labelu nhw, neu fi chi ddim yn cofio beth sydd â chi mewn pa bynnag amlen. A coni, bydd y pys ma nawr yn storio yn arbennig o dda i hau flwyddyn nesaf. Ond os ych chi fel fi yn fyr y mynedd, gallwn ni hau hader aliwm nawr. Casglwch ynghyd trei o gompost i fawn tamp a gwasgarwch yr hadau ar ymyl y compost. Wedyn, rowch heinen denau o ro ac nid compost y tro hwn wrth ymyl y potyn. Nawr mae hwn yn waniaeth i'r gwanwyn, a chi siŵr o fod yn meddwl pam. Wel, yn syml, gan na fydd gwment o res rhynt nawr ar gwanwyn, bydd y compost yn aros yn fwy llaith. A gyda hynny, gall heintiau ddatblygu ar wyneb y tir a ffwngi dyfu neu effeithio ar dyfiant yr hadau bach. O ddefnyddio gro, maen nhw'n sychach o lawer ac yn tyfu'n well. Mae'r rhain yn barod i dyfu mlaen yn ystod y misoedd nesaf, ond un tip pwysig yw i osod nhw mewn man le byddwch chi'n cofio amdanyn nhw. Felly fi mynd i osod nhw fan hyn wrth y tŷ gwydr, fel byddai ddim yn anghofio i dyfrio nhw yn ystod y gaea. Gallwch chi gadw hadau blwyddyn ar ôl blwyddyn yn gywir fel dwi'n gwneud fan hyn, achos un cilch cyfan yw garddio yn y bôn. A gyda fi fan hyn, mae planhigion cyn y bens ges i yn hadau gan yn had cu dros 20 mlynedd yn ôl. A chi'n gwybod, oedd yn dy cu yn ddylanwad anferth yno fi yn yr ardd. Fe mewn ffordd blannodd yr hedyn garddio yna i, a mae jyst gwybod bod darn bach o'i ardd yn tyfu yn yngardd i, wel mae'n llanw i llawn cysur a atgofion da hefyd. A gallwch chi gynnal atgofion pobl annwyl yn eich gerddi chi o gadw hadau blwyddyn ar ôl blwyddyn. Tan y tro nesaf, hwyl am y tro.